Ja siis, kun mä selle olen nagu ära öelnud, siis hakkaks nagu see video pihta. Ja siis üldisem plaan sellest, no, et ma kitra seljas lähen nagu ratta selga. Ja siis hakkan vättama. Ja siis edasi tuleb juba see, see hetk, eks ole, no, et kus sa elivõtad? Siis sa filmid juba selle sõidu pealt. Kus sa praegu elivõtad? Kui sa räägid? Minul on taustakas. No, selle taustakaga võtabki. See sama võraka kõrval. Praegu on ilm ja super. Valgust on piisavalt. Ja vastu valgust, sest no. Mine sinna, natuke veel. Tee piiksu, räägi, anna loba. Ja see laul, mida te nüüd kohe vaatama ja kuulema aitab, hakkate. Aitab. Mina olen Üllar Luup. Ja see video, mida te kohe vaatama hakkate, on minu kõige värskemast laulust, mille ma pühendan oma pojale Ukule. Nii. Sai teile peale. Roni sisse. Aja. Sina roni sisse. Ja, ja, selle või monteerime pärast. Ah, oota. Mul on sinu kallid prillid. Tõsta jalg siit pealt selle peale. Mille peale? Siit. Oota, oota, oota. Ja siis tõsta selle koha peale. Ja oota, ei, oota veel. Ja nii tubli. Ja siis tõsta ja ma tulen kaamera järgi, et oleks dünaamika. Ja läheb. Hakka minema. Tule eest ära, ole hea. Tule eest ära, sina tule eest ära. No lähme. Tähendab, ma pean sellepärast sealt poolt tulema, et mul läheb ju aega enne, kui ma saan selle oo niimoodi, et ma saan käed lahti sõita ja kitra ette võtta. Ma ei saanud täpselt siin sisse. Ei saanud mind kaadrisse või? Ei, sa läksid liiga ruttu. Üks veel, see on korras. Vää? Kolm on kolm. Kolm on kolm. Ära vind. Stop, stop, oot! Kus sa nüüd lähed? Ta läheb selle tee peale. Jaa, okei, mis sa tead? Nii on parem. Ma lasin kõrvalt. Ah, pärast teeme kõrvalt siis. Aeglasemini, aeglasemini! Ma ei jõua! Okay. Tule isegi kõikita maha, et see taust jääks nagu kus oli. Läheb ja.
tosi ylös sitten valesti. Liiga mä aha niin jah, vaat niin. Lähem. Go. Vota se ära, siis on korras. Suutat lohotamatta vaat. Lihtsalt niimoodi. No katsotaan. Vaata see kuku ja perseli käib. Tule siia poolt natuke. Kura. Kura. Tääl ei oleks. Ma olen nii jäitsi. Pidureiga. Kui keeruline on nii mõtetud videot teha? See on äärmiselt raske sellepärast, et esiteks no, käed lahti sõita pole hullu. Aga samal ajal sa pead eks ole, kõigepealt no, kitra ettepoole võtma. See on juba üks väga raske liigutus, isegi siis, kui sa oled harjunud käed lahti sõitma. Just. Ja siis, lisaks sellele, et kui sa hakkad veel gitarri mängima, siis see lisab sellele omakorda raskust. Ja kolmas, kui sa siis veel pead laulma sinna juurde, samal ajal eks ole hingeldad, sest sa pead ju parajat tempot hoidma, et, no, et see tasakaal ikka püsiks, siis see on no, neljakordne raskus. No see jah, on... ma pidin hoidma see pikki vahet ja samas ma vaatasin peegisse, eks ole, vaatasin, et on aga enam nagu okidoki see vahe, aga tegelikult vaadata ütleme, nagu peeglist, tegelikult see petab. Kui samas näed, ütleme, nagu see silmside on hoopis teine. Ja vaat sest oligi, ma olen siis kaasest liiga palju ja ma lihtsalt läksin nagu, noh, eest nagu ära, et sa jõud nagu järgi sellele asjale. Samatest. Selgi. Kelle ootas? Meie. Muratas kilometreid neelab nagu siu ja argi päev mu taha jääb. Ma hingan värsket õhku, vaba on mul liu. Kas vahet on, mis kuu ja päev? Ma olen vaba kogu ilmasaginas. Ei hooli poolki, kas või vihmasaminas. Olen teel. Olen teel. Bravo! Üllar, tule siia, suudame suu peale. Muttas kilometreid neelab nagu sinu ja argipäev taha jääb. Praegu see läheb isegi paremini kokku, kui see eelmine tehtsime. Vahe kohad on paremad nagu. Eelmisel läks natuke liiga segadis, sest no, liiga pikk oli see loop. Ja see loop korraldi oli liiga pikk, see on seda, et kui sina läksid uusi teemast, siis loop ka käis ka vana teemast. Ja siin nagu on see loop lühem, nelja kaupa nagu ma vaatan, ja see oli veel paremini. Ja saatma ikkagi jääb mind see sama viis.
olen teillä. Ja pähä kumamaan jääb ratta sõidu viis. Läheb peas segeen ja hästi primitiivsega ja siis võtab kitarri seljast vaata. Noh, okei. Okay, päris hea tegelikult. No. Let's go! Mina olen Üllar Luu. Ja see video, mida te kohe vaatama hakkate, on minu kõige värskemast laulust, mille ma pühendan oma pojale Ukule. See on jalgratta laul. Ma palun, et te vaataksite seda pigem kui demo versiooni, mõeldes sellele, mis võiks see laul olla, kui see laul oleks bändiga tehtud. Rattas kilomeetreid neelab nagu siu ja argipäev mu taha jääb. Ma hingab värsket õhku, vaba on mu liu, kas vahet on, mis kuub ja päev. Ma olen vaba kogu ilma saginas, ei hooli pooltki kas või vihma sabinas. Olen teel, olen teel. Mu ümbert iga päeva mured läinud need, on liikumises puhas rõõm. Ma olen elus, olen tegus, olen see, kel maitset pakub iga sõõm. Ühtäkki õhkut tõstab üksinduse tiin ja pähe kumama jääb ratta sõidu viis. Olen teel, olen teel. Mul suva muredest, mis painasid mind veel, ka raskustest, mis ootama. Ma pole seis, ma jään, püsin oma teel, see tuleb endal läbida. Kui asfalt lõpeb, peegond jätkub ikkagi ja saatma ikkagi jääb mind see sama viis, olen teel.